Da ni wedi sbio ar Crysau Cymru wan, so be am i'n edrych ar Crysau clybiau a rhai o players penodol Cymraeg. Kit gynta. Leds. Yn deud FA Cup Final yn erbyn Portsmouth. Match 1. 2008. Rwy'n cofio Ledley hwn, cos oedd o'n sgorio gol. Yes, pwysig iawn. Barnsley, yn erbyn Barnsley yn y semi-final a gathon nhw tymor da iawn, dwi'n meddwl. So gyda ni Kit, Cardiff City arall. Oedd one pryd nhw wedi colli tîm fi Lerpwl yn y League Cup Final yn 11-12 fi'n credu. Oedd yn y Kit, oedd nhw wedi chwarae am y tymor olaf. Yn y glas fi'n credu? Ia? Ie, fi'n credu, cyn iddyn nhw wedi mynd. Cyn nhw wedi goch. Ie, mae'n kit nice. Na, mae'n lyflu. Ie. Mae gennym ni Chris, iconic iawn. A mae gennym ni person even mwy iconic ar y cefn. RIP Speed, da ni gyd efo chdi, top man. Bod ni gyd yn gwerthfawrogi Coleman, fe nath o i Gymru. A pob yn gweld Speed fel rhywun nath roed o sylfaen ar gyfer be di Cymru rwan. Bod oedd yn cael gymaint o dylanwad ar y gêm fyd, oedd o'n actually class o player, ia. Rhedeg y sioen gan o Cai. Chwarae Newcastle, fel chi'n gweld, kit yma. Brown Ale, classic. So da ni wedi mynd o un chwaraewr iconic i chwaraewr llai iconic. Luscious, blonde hair, Robbie Savage. Probably the worst commentator on TV, yeah? Yeah. Most overrated player i Gymru. Ie, oedd e. Oedd o'n cicio a brathu. Lovely kit. Dwi'n really licio lliwio hwn. Ie, mae'n naeth ni'n gwybod fel i wneud kick class i fod. Ie. Rambo. Pwy gwell ond Ramsey. Wneud shift da i Arsenal. Bechod god o'n gadael y Premier League gwan ac yn mynd i'r Eidal, ond he's gonna smash it there. Mae o'n mynd i wneud gymaint o ffwl a lot o players o fanna. Bydd yn absolutely fantastic i fe. Huge move. A i Cymru hefyd. Hwn yn hen top, lot o. Dwi'n eitha siŵr bod hwn mor fach. No chance in hell bod y top yma di ffitio John Hanson. Mae'n eitha cool. Ti'n gallu timelapse fel. Mae'n reit drwm, dydi? Ie. A wyt ti'n gweld hwnna, the crazy gang myna. Yeah. Little classy. Big Johnny Artson, gingerhead at top. Mae one yw'r 90s mewn shirt, yna. Yeah. So mae one yw'r few kits sy'n mynd o'r chwaraewyr Cymru sy'n chwarae mewn Euro. Mark Hughes. Yeah, yn Bayern Munich yn yr 80s, yeah. Sparky. Edrych o hwnna, proper old school Adidas trefoil. Ie, na. Mae'n drwm, dydi? Ie. Mae'n dda cotton neu rhywbeth, dwi'n siŵr. Oedd Mark Hughes wedi chwarae am Cymru a Bayern yn yr un dydd. Fi'n credu yn erbyn Holland am Nghymru, a wedyn cael helicopter o myna i chwarae am Bayern yn yr un dydd. Fair play. Absolute nutcase. Be sgyn ni nesa? So fi'n cofio llawer o chwaraewyr Wrexham, ond edrych o hwnna. Shiny, classic, Adidas trefoil eto. Dwi'n licio faint o blaen, dio. Fel y pobol sy'n dod hwnna. Classic. Classic. Mae enw ar cefn hwn. Giggs. Ond i fi, dwi'n cofio Jap Stam a yr era yna yn y kit yma. Dwi ddim yn offi fe. Na. Eisiau cyffrodd hwnna? Na, dwi ddim. Diolch Josh am ddod yma i ddiw. Ond cyn i chdi fynd, dwi eisiau gwneud bet bach efo chdi. Mae llwyth o crysau fan hyn. Mae hein sy'n ffilmio yn mynd i ddewis un t-shirt, da ni'n gorau gesio pa flwyddyn mae kit wedi cael ei wisgo. Pwy bynnag sy'n pella o ddiwrth y dyddiad. Ti'n gorau gwisgo top Man U fel fan Liverpool, a fel fan Man U, dwi am gorau gwisgo top Liverpool. Yeah, of course. The best man win. Fi'n credu fi'n gwybod. Gyna actually ddim clem, ia. Os dwi'n gorau amdano guess, 2000. So fi'n eistedd ar bwys Wolves fan James Bird shout-out. Fi'n credu bod e'n 2003. Fuck me. 2002 oedd o? Claen! Anghofiau. Pam da ni'n hyn. Dda bod fi'n gadael fans ma'n i gyd lawr o'n hyn, ia. Fi rioed yn hyn, mywyd. Wyt ti'n offi Steve Gerrard? Just ddim licio Scousers. From when we beat you in the League Cup final, innit? No. Yeah, 2001. Mae hwn up there efo pan mae Speeders yn twtio dwi, ia. Gas gen i oh my god. Mae'n afiach. Mae'n siwtio ti? Ti'n bach. Gai dynnu fo off one place. Yeah. Mae'n horrible. Yeah. Diolch am ddod. Diolch am ddod. Didn't touch your skin. Diolch byth.